Şandî şima weş bo temaşekerdeyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz Uğur Sermîyan o. Ti xêr amê Uğur. Sarê şima ser amê. Sermîyan vê keke. Spas. Belê temaşekerdeyê erjayê, seke şima afîş de zî dî, ma emşo kar û barê û xebatê koma Gruba Morcelayê Kirmanckî ser o qisê bikerê û na emser Sibat de Diyarbekir de bi namê Şewa Zazakî yew şew amê amade kerde. Ma na şew ser o qisê bikerê û ma binêz kar û barê Vate ser o qisê bikerê. Uğur Sermîyan malim o, Diyarbekir de xebitîyeno. Uğur zanîngê Artuklî de beşa Zazakî de master viraşt û texmîn kena o wext ra, yanî Vateya, koma Vate alaqayê esta. O çend serr o de mîyanê koma Vate de aktîf kar keno. Buroyê Vateyê Diyarbekir de zaf aktîf kar kerd, hetkarî kerd. Bê Morceleyê Kirmanckî yew kom awan kerd. Na kom ziwan û kulturî Kirmanckî ser o, yanî îşte Zazakî, Kirdkî ser o xebatan kena. Ma nayê ser o sohbet bikerê. Belê Uğur, wazenê ma bi Buroyê Vate ra dest pê bikerê. Buroyê Vate de tu sinî alaqa na ro, şima o wext Diyarbekir de bi namê Buroyê Vate ya sinî kar kerdinî? Belê. Keko, zaf spas reyna ke to ma kerdîme meyman. Belê, seke to zî va, Buroyê Vateyê Diyarbekirî rew ra Diyarbekir de abîyo. Ey ra ver, seke xeylê kesê eleqedar zanê, Buroyê Vateyî Diyarbekir de bî, xeylê xeylê serran ver, ma vajî heta 15, belkî 20 serran ra ver. Mamosta rehmetî, mamosta Mehmûd û kek Ehmedê Dirihî pîya eleqedar bîyênê. Dima o buro padîyabî. Xeylê serrî tenya temsîlkarîya Vateyî, yanî cayê Vateyî ma vajîme, tenya ewk de bî, Îstanbul de bî. Cayê weşanxaneyê Vateyî bî. Uca de zî wayîrê weşanxaneyê Vateyî Deniz Gündüz pê eleqedar bîyênê bi çend embazanê bînan a. Belê, xeylê serrî uca de bî. Ay ra dima fikir kerd, ma fikir kerd ke Diyarbekir de ganî yew cayê ma bibo, cayê de ma bibo. Çike Diyarbekir de hem nufusê Kirmancan, Zazayan zaf o. Labelê cayê de ma çinî yo ke Kirmancî bêrê têhet, bêrê têlewe û yewbînan bişinasnê, ma vajîme, çimeyanê çapkerdeyan ra, yanî çi kovare bo, çi kitabî bê, îstîfade bikerê û bêrê têhet, yewbînan bişinasnê, jubînan nas bikerê. Bi nê armancî ma o wext kombîyayîşê de Gruba Xebate ya Vateyî de qerar da ke Diyarbekir de buroyê de Vateyî bêro akerdene. Ay ra dima, tabî no buro temamen bi înîsîyatîf û piştgirîya ya ma vajîme destekê endamanê Gruba Vateyî ya abî. Seke ti bi xo zî zanî. Yanî ma yew ca ra kes ra ma yew destek nêgirot semedê Buroyê Vateyî ra. Belê. Cayê do qickek bî, 2019 de, yanî 19 de no buro abî. Û o wext ez û kek Weysel Yildizhan û mamoste Mahmud Neşite yê rehmetî ma eleqedar bîyêne. Mamoste Mahmud semedo ke eleqedar bîbî, verê cû buroyê verên de eleqedar bîbî, tecrubeyê ey zaf bî. Ey xeylê o wext ray musnayî ra ma. O wext ma wina kewtî yew kar mîyan û seba ke zazayan kirmancan bîyarîme têhet, ma no buro 1999 de akerd. Verê cayê xo nêzdîyê, ma vajîme, Orman Parkê Kayapınar Peyasî de bî. Labelê par ma cayê xo vurna, uca ra vejîyayîme. Nika buroyê ma qonaxê Îskender Paşa yê Sûrî de, ma vajîme, uca de cayê ma uca de yo, hewşa ê qonaxî de. Wina rind şino, yanî heta nika saya nê buroyî ra mi bi xo mesela şexsen beno ke 100, 150 merdimî nas kerdî, yanî şinasnayî. 100, 150 merdimî neweyî, kirmancî, zazayê neweyî ma nas kerdî, embazê ciwanî zafane. Û xeylê kitabî, xeylê kovarî, çîyê ke çap bîyê zî pêro uca de merdim eşkeno bivînê, çi ferhengî, çi kitabê folklorî, kitabê, ma vajîme, tezê akademîkî, ê ke heme vecîyayê bi zazakî, ma çiqas destê ma ra bêro, ma uca de ronenê, kesê ke wazenê, kesê eleqedar bêrê, bigîrê, biwanê. Xeylê faydeyê xo bî, yanî ez eşkena bi pêroyî nay vajî. Yanî wendox eşkenî bêrê uca de înan sey, yanî bigirê biwenî, gelo eşkenî, yanî dên berî kîye û cuwa pê zî biyarî sey yo çîyê, yo karê ey sey yo kutubxane zî esto no buro? Belê. Normal no buro wexto ke ma akerd, seke mi va, armanco bingeyîn o bî ke ma kirmancan biyarîmî têlewe. Kesê ke wanenê, nusenê kirmanckî, ma înan biyarîmî têlewe. Heta çend grûbê ma yê wendişî estbî. Û kursê zazakî, kirmanckî kî ma dênî uca de. Ama Covid ra, semedê Covid ra ma nêşkay kursanê xo dewam bikerî û grûbê wendişî zî ma vila kerdî, mecbur mendî. O armanco sereke no bî. Armanco diyîn zî o bî ke ma paştî bidê Weşanxaneyê Vateyî. Çunke seke ti bi xo zî xo ra ci ra hayîdar î, Weşanxaneyê Vateyî, yanî new hema hema 30 serrî yo kirmanckî ser o kede dano û kedkarê, emegdarê Weşanxaneyê Vateyî, yanî 20 serrî ra zêdêr o nê karî kenê û bê destek, yanî bê, ma vajî destek, helbet tay însanî xerwazî, ma vajîme kesê dildarî zerrî ra mesela tay însanan beno ke destek dawo. Ama no destek stabil nîyo. Her tim nêno yanî. Coka ma va ke, yanî ma hem embazanê eleqedaran, kirmancan, zazayan ma biyarîmî têlewe, têhet û hetê ra zî çi ke uca de mesela kitabî, kovarî, çi ke bî ma ke rot, ma bi ê heqê înan destek bidê Weşanxaneyê Vateyî rê ke ê karan, xebatanê xo dewam bikerê, bidomnê. Coka her çiqas, yanî semedo ke armanco sereke, armanco bingeyîn o bî ke ma milet biyarê têhet, ma çi rey, yanî ma nêzdî na mesele buroyî de ma vajîme, çîyo ke ma rê tewr muhîm o, çi rey çîyê madî nêbî. Her tim ma, mesela wendekarî ameynî, ma vajî perê înan çin ê, wendekarî, talebeyî, ma vatêne wa xo rê bigîrê mesela. Yan zî ma vatêne bigîrê, karê xo bivênê, biwanê, biyarê. Ma kerdêne. Ama her tim nê helbet. Çunkî o çîyo ke uca ra ameyne, her çiqas zêde nêbo zî, yew çilke bo zî, ma destek dênê Weşanxaneyê Vateyî, çunkî ê zî şertanê giranan de xebitîyenê. Belê, spas kena. Ez zana, yanî şima Diyarbekir de bi namê Morceleyê Kirmanckî yew grup awan kerd. Yanî armancê na grup zî semedî, yanî ziwan û kulturî zazakî xizmet bi. Na grup sinî abî, bi çi motivasyona abî, yanî armanc çi bî, senî kar û gure kerd, ewro rewşa ya, aya çi ya, sinî na? Belê. Kek Seyîdxan, ma seke va, 2019 de, 19 de Buroyê Vateyî abî. Ey ra serrêk ver, 2018 de, 18 de, tîya de Diyarbekir de Rojê Edebîyatî tertîb bîbî. Rojê Edebîyatî organîze bîbî. Ê rojanê edebîyatî de rojêk tenya, programêk tenya bi zazakî bî, bi kirmanckî bî. Cayê o wext zî no programê zazakî, o programê zazakî şaxa Eğitim Senî ya yewinî de, ofîs de, cayê înan de bibî. Ma zî şî, helbet, semedo ke zazakî bî. Çunke heme ey ra ber, heme programî bi kirdaskî bî, bi kurmancî bî. Ma zî şî, o wext, wexto ke ma şî, mi dî salone fek ra pir a. Xeylê embazê ma yê ke kirmanckî de, zazakî de eleqedar ê, uca de bî. Û xeylê wexto ke semedê ma vajime, seba Covid ra ma jubîn nêdîbî xeylê wexto. Û ma tabî hem yewbîn dî keyfê ma ame, yew moral ame ma û hona ke program dest pê nêkerdbî û temsîlkarê weşanxaneyî, weşanxaneyo ke o program organîze kerdbî, vejîya sahne û mîkrofon girot, va ke heta nika çend rojî yo ke nê programî benî çerçeweya rojanê edebîyatî de, ewro no program, programo tewr qerebalix o. Programo tewr sixlet no programê zazakî, kirmanckî yo. Ey wina va. Raşta zî seke mi va yanî, ke zaf embazê ke xeylê wexto ma yewbînan nêdîbî, uca de bî. Ma yewbîn nêdîbî, uca de bî. Neyse ma va, o wext tabî program qedîya. Program ra tepîya mi tay embazan ra va ke ma vila mebê, ma şêrê cayê de ronişê. Ma şî cayê de roniştê. Mi no fikrê xo înan rê va. Mi va ke embazênê, şima vînenê, şarê ma seba ziwanê xo vêşan o. Wazeno ziwanê ma de programî bibê, çalakî bibê. Çira ma yew platformo sivîl nênanê ro û dima her aşme qet nêbo çalakîyek, ju çalakîye, yew çalakîye organîze bikerê bi kirmanckî. Yanî çîyo bingeyîn o çalakî, a çalakîye se bena bibo, bi kirmanckî bo, bi zazakî bo. Înan va, wule fikrê do rind o, fikrê do weş o. Û ma uca de bi heşt new embazana, 10 embazana ma vajî, ma a şew qerar da ke ma yew platformê sivîl ronê. Dima wina tesadufê ma namê morceleyê kirmanckî ma na pa. Û ma dest pê kerd. Na morceleyê kirmanckî 2018 de, yanî 18 de, wexto ke ma ronay na grûbe, çalakîya ma ya verêne şewa şîîran bî. Deniz Gündüz, Bedriye Topaç û Ömer Barasî înan, ma venga înan da, înan zî ma nêşikitî. Ameyî, ma kafeyê yew embazê xo yê Pîranijî de, vîllayanê Dîcle Kentî de. O embazê ma bi xo zî, o embazê ma bi xo zî ewk bî, îxrac bibî karê xo ra, rastê neheqî amebî. O zî helbet seba kirmanckî, yanî zerrî vêşaye bî. Ma kafeya ey, kafeyê ey de hem ey rê destek bo, hem ma rê reya verên. Ma va, haydê ma çî bikerê. A şew zaf weş vîyarte. Zaf zaf rind vêrde ra û a şewe ma bi xo zî biney şaş mendî. Yanî ma va raşta zî ma çira şaş mendî, mat mendî? Çunke ma dî ke şarê ma, yanî kirmancî, zazayî raşta zî vêşanî seba çalakîyanê ziwanê xo. Seba ziwanê xo vêşenê yanî. Eger çîyê bibo, şar yeno. Na çalakîya ma ya verên a, nika naya ke şima vînenê. A şewe mesela zaf zaf weşî bî. Belê. Ay ra tepîya her çalakîya ma, ma de embazê ke yenê, yanî beşdarî zêdîyayî, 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 bî zêde. Heta îşte emser 21ê Gucige, na aşma vîyarte, yanî ma çalakîya xo ya tewr qerebalixe, tewr hîrayê ma kerde û xeylê weş vîyarte yanî a zî. Yanî belê, şima, o wext ma bîyame çalakîya şima ya emserin ser o. Yanî na çalakî şima sinî organîze kerd, yanî armanc çi bi, çalakî de çi bi, muhtewayê çalakî sinî bi? Keko, na çalakî ra ver, yanî ma vajî 21ê Gucige de, Sibate de, şima zanenê, Roja Ziwanê Dayîke ya Dinya, dinya ya. Û rojêk da taybet a, rojê da muhîm a. heme dinya de. Ê kesê ke qîmet danê ziwanê xo, ziwanê dayîke, saba ê merdiman, saba ê însanan na roj 21ê Sibatê Gucige roja de zaf taybet a. Seke, ya xo ra ti zanî, ez xeylê wexto Amed de nêbîya, ez teber ra bîya û yanî serr û nêm falan hîç çalakîyêk nêbibî, yanî çalakîya ma gruba Morceleyan çalakîyêk organîze nêkerdibî. Û xora ma, ez ke agêraya, ma embazan de qisey kerdêne, ma vatêne ma çalakîyêk organîze bikerê, reyna embazanê xo bîyarê têhet, wa şarê ma zaf serdin mebe, xo serr û nêm zaf o yanî. Înan zî va tamam beno. Ma va xora 21ê Gucige yena, 21ê Sibatê yena, roja ziwanê dayîke ya dinya. Ma va ma a roje bikerê. Înan va rind beno. Helbet a şewe de ma qalê seba, ma a şewe ma çira organîze kerdê? Seba ke a roje, roja de taybet a, roja ziwanê dayîke ya dinya wa. Wexto ke ma qalê ziwanê dayîka xo kenîme, yanî kirmanckî, zazakî, merdim bê ke keda gruba Vateyî behsê ci nêkero, qalê ci nêkero, nêbeno. Çunke şima zî zanî, heta ewro, heta ewro a gruba ke ziwanê ma ser o tewr sîstematîk, tewr ma vajî bi plansazî û sîstematîk û stabîl xebitîyena, na gruba ma wa, gruba Vateyî ya. Coka ma va ke a şewe bi gruba Vateyî pîyan bikerîme. Yanî ma vajî Vate Diyarbekir, yanî büroyê Vateyî yê Diyarbekirî. Û o wext ma fikrîyay, ma va ma kotî de bikerî, se bikerî. Dima mudura kulturî ya Şaredarîya Şaristanê Girdî ya Amedî, Zeynep Xanime, Zeynep Yaşe, ay ma ra va bêrê salona ma de bikerê, salona şaredarîye de, salona girde ma danê şima, bêrê kerem bikerê, bikerê. Çunke verî ra ti zanî, yanî kirmancî her tim ma gerre kenê, zazayî, ma gerre kenê, ma vanê ke yanî zazakî her tim sîye de manena, versîye de manena. Ma wazenîme ke kirmanckî kî zê kirdaskî, zê kurmancî muamele bibîno. Kurmancî rê çiqas îmkan yeno dayene, kirmanckî rê, zazakî rê zî hende îmkan bêro dayene. Mabênê lehçeyanê kurdkî de ma vajîme, varyantanê kurdkî de hîyerarşîyêk nêbo, çinê bo. Ay zî va saro çiman ser bêrê salona girde ma danê şima û a roja ziwanê dayîke zî ma danê şima. Ma zî va çiman ser, ma xo rê qerar da ma uca de bikerê. Yanî na çalakîye de Şaredarîya Şaristanê Girdî ya Amedî û Mudura Kulturî Zeynep Yaşe û reyna Tahîr Baykuşakî înan xeylê destek da ma. Ez înan rê tîya ra reyna spas kena, hem şaredarîye rê, bi heme xebatkaran, emekdaran rê pîya, hem zî xususen bi taybetî Zeynep Xanim û Tahîr Begî rê ez zaf spas kena. Û dima ma se kerd, ma va ma muhteweya programê xo dîyar bikerê, belî bikerê, kifş bikerê. Û nê, nika eger embazî bimojno vîdeoyê ma, ê hunermendê ma yê ke a şewe vecîyayî sehne. Belê. Mîsal Celo Boliz, embazê ma yo Dêrsimij, no embazê min o xora şexsen. Derya Cengiz reyna a zî Dêrsimij a, a zî embaza ma wa. Eylül Nazler a xora Diyarbekir ra wa, Eylül embaza ma wa. Wisar Çewligij o, embazê ma wo. Reyna Xoser Rayirwan, o zî Çewligij o, embazê ma wo. Û embazê ma yê şaîrî Bedrîye û Îdrîs Yazar. Ma înan de zî kewtî têkilî. Bedrîye Dêrsimij a û Îdrîs Mîyaran ra wo. Mem Keleş Çewligij o, Omer Barasî Çewligij o. Embazê ma yê delalî, şaîrê ma yê delalî. Ma nînan pêrunan de ma kewtî têkilî, ez kewta têkilî, ez û Deniz Gündüz ma pîya. Ma înan de qisey kerd. Mamoste Deniz zî xeylê şî ame, raşta zî o zî xeylê qefelîya ê proses de. Ma qisey kerd, nê embazanê gencan, ciwanan, nê hunermendan û nê şaîran. Raşta zî ez înan rê tîya ra yanî bi hezaran spas kena. Çunke Qet înan ra kesî çîyêk nêwaşt ma ra. Va eke şima seba zazakî na şewe organîze kenê, ma bi zerrîweşîye yenîme, ameyî û qet ma ra çîyêk taleb nêkerd înan. Û reyna şaredarîye embazanê ma de eleqedar bîye û cayê înan û ameyîş şîyayîşê înan organîze kerdî. Yanî bi nê hawayî, bi muhteweya ke zaf zengîn e, weş e û ma şewe de zaf weşê ma vîyarnayê bi kirmanckî, bi deyranê kirmanckî, bi şîîranê kirmanckî û xeylê weş bî. Yanî a şewe ê feedback ma vajî, ê rexneyê ke ma girewtî zaf bi qedr û qîmetî bî. Helbet rexneyê, tay rexneyê negatîfî zî bî, ma ê zî reyna qebul kenê ser û çiman ser. Tay embazan va ke şewi zaf derg bî, semedo ke muhtewa û kesê ke vejîyenê sehne zaf yê û biney program derg bî raşta zî. Labelê ma va xwu ra serrêk de rê, yanî belkî çend serran de rê ma yew çîyo winasî kenê. Çî nêbeno. Xwu ra heta peynîya programî zî salone yanî xeylê pirre bîye û goreyê vatişê embazanê ke uca de xebitîyenê, yanî nêzdîyê 800 kesî ameyî, beşdar bîbî. Û xeylê xeylê weş bî yanî. Şeweka winayê ma, winasîyê ma organîze kerdê û heta nika çalakîya ke tewr qerebalixê bîye, na bîye yanî. A, ê ke ma organîze kerdê înan mîyan de. Belê, zaf, zaf zaf sipas, hunermendan rê zî zaf zaf sipas. Ti zanî, yanî nika kes bê pere nîşan, yanî nêşino cayî kî. Raşt. Heta tabî hunermendî ku binê esto, pereyanî astronomîk wazenî. Yanî nê embazanê hunermendan rê taybetî ma zaf spas kenî kî bê pere amê paşta. Tayê înan ez zana Îstanbul ra amê, bajaranê bînan ra amê. Belê. Yanî zaf zaf muhîm yo çîyo. Yanî hend qalabalix zî zaf zaf yanî girîng o tabî. Şima wina yeno ku şima şewe de tenê yanî kirmanckî, zazakî qisey kerd. Gelo mêmanî şima zafê yanî tena kirmanc bî ama şima sin çi, şima çi yo yanî texmîn şima? Kurmanc bî gelo, muheqeq bî. Belê, belê. Keko, verî ez, seke to zî va, ez zî wazena ay, binê a mesela ser o çend çekuyan vajî. Nê embazê ma yê şaîr û hunermendî raşta zî ziwanê xo de, ê kesê ke ziwanê xo de israr kenê. Yanî seke her kes zano. Nika mesela eke yew hunermend, ju hunermend albumek vejo, albumek temamî bi temamî zazakî, kirmanckî. Çend hebê roşîyeno? O album çend heb roşîyeno? Eger tirkî vejo çend heb roşîyeno? Yanî bazarê kirmanckî xo ra teng o. Yanî kesat o, yanî ma vajî. Labelê reyna nê embazê hunermendî û nê şaîrê ma yê delalî ziwanê ma de israr kenê. Kar û xebata xo bi ziwanê ma kenê, bi zonê ma, bi kirmanckî, bi zazakî kenê. Coka her çend tay embazan çalakî ra ver va ke ma nameyê çend hunermendan pêşnîyaz kerdî. Va ke ma felan felan bewan kesan dawet bikerî. Ê hema hîna namdar ê, dayîna namdar ê, dayîna meşhur ê. Mi zî va ke nê embazê ciwanî, hunermendê ma pêro ciwanî sek şima dî. Ma waşt, ma wazenîme ke şarê ma binê nê embazanê ma zî bişinasno. Binê ê zî vengê xo, hunerê xo pêşkeşê şarê xo bikerê. Coka ma va kesê hîna namdar, dayîna namdar, ma eşkenê ê hunermendanê xo yê qedirgiranan ma badî reyna çalakîyanê bînan de bidê. Ama emşo nê embazê ciwanî wa bêrê, înan rê zî beno moral, ê zî kar û xebata xo de motîve benê. Coka ma wina kerd. Ay ra ver, ay ra dima, seke çîyo ke persa to ser o ez eşkena ay vajî, meymanê ma zafêrî qaso ke mi dî, yanî hendo ke mi dî, zafêrê xo, zafê xo zazay bî, kirmanc bî. Hema xeylê kurmancî zî, kirdasî zî estibî yanî. Ew embazê ma yê, way û birayê ma yê kirmancî, kurmancî, kirdasî zî Kirdaskîyan zî a şew ma teyna nêverday. Ê zî ameybî, sar û çiman ser ameybî. Xora keyfê ma zaf ame. Xeylê kesê, ma vajîme, şaredar, hem şaredara şaredarîya Diyarbekirî, Serra Xanime, ma vajîme reyna, hem sereka Partîya DBPyî, Çîdem Xanime, çend hebî, reyna hem şaredarê şaredarîyanê merkezê Diyarbekirî, ma vajî zê Peyasî, ma vajî zê Yenîşehîr û Sûr û ma vajî Baxlarî, Rezan ameybî, ma teyna nêverday. Û çend parlamenterê ma ameybî, ma teyna nêverday. Xeylê weş bî. Xeylê temsîlkarê Eğitim Senî ameybî, temsîlkarê, çend temsîlkarê sazge û dezgeyanê bînî ameybî. Û xeylê weş bî. Yanî kurmanc û kirmanc, her çiqas kirmanc, yanî zaza zêde bibê zî, xeylê kurmancî zî ameybî. Çunkî program ra ver kokteylê ma bî, nêm saet falan kokteylê ma bî. Uca de ma pêro yewbîn dî, ma jubîn pers kerd, hal hewalê yewbîn ma pers kerd, ma silam da yewbînan. O wext zî ma dî ke xeylê embazê kurmancî zî, kirdasî zî ameyî yanî. O zî çîyo de zaf weş bî yanî. Belê, zaf spas, tabî kî. Nika tu va, yanî Diyarbekir de kirmanc, zaza zaf ê, ma, yanî, heme zanê. Gelo gorê, yanî zanayê tu yo xebat bîya, yo xebata îstatîstîkî, Diyarbekir de çiqas zaza estê zerrê Diyarbekir de? Wule keko, gorê zanayîşê mi xebetêka îstatîstîkî hona nêbîya na mesela ser o. Labelê ez bi xo 13, yanî 13 serrî yo, 14 serrî yo, 14 serrî yo ez Diyarbekir, zereyê Diyarbekir de manena. Û ez bi xo, yanî, zana ke hema hema hîrê ra yewê Diyarbekir, texmînkî yo tabî, elet texmîn ez vana. Evet. Hîrê ra yewê Diyarbekir beno ke zaza bo yanî. Çike çira, nika belkî tayê embazî vanê ke oxir zêde keno. Çunke ê qezayê ke zafê xo zaza yê, zafêrîya xo zaza yê, nufusê xo yanî. Nufusê ê qezayan tayn o, goreyê ê qezayanê kurmancan. Nufusê înan tayn o. Coka beno ke tay embazî vajî yaw henday zaza, yanî hîrê ra yew nêkenî belkî nufusê înan. Raşt o, labelê no çend aşman ra ver mi yew meqale nuşte derheqê zazakî de, zazakîyê zereyê bajarê Diyarbekirî de senî yena xebitnayîş falan. Û o wext zî mi biney cigêrayîş kerd nê çimeyan, çend çimeyan ra falan. Ama helbet îstatîstîkî nêbî, çi hêf ke yanî nêbîya, na xebate nêbîya. Qas goreyê zanayîşê mi heta nika nêbîya. Ma mesela o wext mi dî ke nê tenya nê zazayê Diyarbekirî tenya qezayan de nîyê yanî. Tenya ê kesê ke qezayan ra yê nîyê. Mîsal wextê herbê Şêx Seîdî de, o, şima zanê îşte Pêçar Tenkîl Herekatı falan esto. Evet. O wext mesela hetê Çewlîg ra, Dara Hênî ra, îşte nêzon çend cayanê bînan ra, hetê Pali ra falan xeylê milet rema û ê cayan ra remayê a mintiqaya hereketê Pêçarî ra bi tersê mergî, yanî beno ke zirar bêro înan, remayê ameyê koçê zereyê Diyarbekirî kerdî. Mesela nika zereyê Sûrî de, yanî xeylê zazayî estê ku zafê înan Çewlîgij ê esasen. Xora wexto ke Diyarbekir de qal benê, vanê îşte nê kesê. Mi waşt, belê. Mi waşt zazayê vajê, yanî tena zazayê Diyarbekir nê, Çewlîgij zî, zazayê Çewlîg zî zafê Diyarbekir de. Zafê, belê, zafê. Û reyna Dêrsimijî zî zafê. Dara Hênî ra zaza Raşt. Yanî zazayê estî Diyarbekir de. Zafê, zafê. Heta Dara Hênî nika xora yo qezaya qijkek a, şima zanê. Ama zereyê Diyarbekir de Dara Hênî jî zêde zêde zafê yanî. Û Dêrsimijî zî zafê. Çunkî Dêrsimijî zî nê serranê peyênan de newayan ra dima mesela Diyarbekir de xeylê bî zêde û ez bi xo mesela 14 serrî yo tîya de ya û ez zana ke yanî beno ke 100.000 Dêrsimij tîya de bibê yanî. Çunkî zê memurî, zê zobîna zî xeylê ameyî. Û xora tay qezayê Diyarbekirî, qezayê Bakurî, xora zafê xo Zazayî, ma vajê Licê, her çiqas zerê Licê Kurmanc bo zî zafêrî, ama dewê xo, Licê, dewê Pasûrî de estê, reyna Hêni, Pîran, ma vajê, Gel. Çêrmûge, Şankuş. Yanî Gel, Çermik, Çongiş, tabî, erê, Gel, qismê Gel, Gel zî, erê, zafê xo Zazayî. Qismêkî Erganê, qismê Erganê, qismêkî Hazro, çend dewê Hazro. Belê. Okey. Belê, yanî ma, qusur mewne, ma eşkenê vajî ki, yanî Zazayî û Zazakî yew parçeyê Diyarbekirî yê ki merdim, Bekirî yê ki nêşkeno merdim înan aqitno ci ra yanî. Kes nêşkeno yanî. Belê. Xebatê to enteresan a, belkî ti eşkay tespît bikir fek kamca zerrê bajar de qisê beno, an zî her kes fekê xo qisê keno an zî? Belê, her kes fekê xo qisey keno. Xora standardîzasyon şar mîyan de çin o, ti zanê. Evet. Standardîzasyon kesanê wendeyan mîyan de biney esto. O zî yew proses o, hema temam nêbîyo. O şar zê fekê xo qisey keno, ama şar qisey keno raşta zî. Yanî Diyarbekir de peynîya a meqale de, tabî meqale mîyan de tay persê mi bî tay kesan ra, 25, 30 merdiman ra mi pers kerd. Ê heme Zazayî û Diyarbekirijî. Mi înan ra pers kerdî, xeylê persî pers kerdî, dima mi ê persî analîz kerdî. Vejîya meydan ke Diyarbekir de Zazakî zaf xurt a esasen. Yanî her çiqas teber ra Kurmancî serdest bo zî, ma vajê, mesela bazar de, çarşu de, uca de, naca de, dikanan de Kurmancî hîna serdest bibo zî, Zazakî zerê keyî de hema zêde zêde bena, qisey bena. No çîyo de zaf rind o. Yanî hema asîmîlasyon zêde, yanî qaso ke ê tay kesî wazenê ma vajê, hende nêkewto zerê keyanê Zazayanê Diyarbekirî. No çîyo de zaf rind o. Zereyê keyan de bi may û pîyan hema Zazakî û bi gedeyan vera vera, pira pira beno senik, beno tayn, ama pîlan de, xususen may û pîyan de têkilîya gedeyan, domanan hema, ma vajime, Zazakî ya, Kirmanckî ya yanî. No çîyo de zaf rind bî yanî, zaf keyfê mi ame yanî. Evet, tabî, tabî. Nika program de çinê bi ama nika cayê ay ame, ez vajî to ra. Yanî sey yo Dêrsimic, Diyarbakir de cuyê to sinîn a. Yanî Dêrsimic, hem tabî, yanî ma vaj Elewî, Qizilbaşî, şarê Diyarbekir zafê înan Sunnî yo. Hem coğrafîk, yanî Diyarbekir ra dûr o, hem sego to va belkî giranî Diyarbekir de Kurmancî, Kirdasî ya, Dêrsimic pêr nêbi zî, qismêkê înan, yanî Zazakî qisey kenî, Kirmancî. Gelo hem xwu ra, tecrubeyê xwu ra, hem zî derdor ra, ti eşkenî tuway vajî Dêrsimij Diyarbekir de xwu sinî his kenî? Belê. Wila keko, wexto ke ez ameya, ez nay vîyerî, yanî ti zî Xarpêt de cuyaya, ez zî Xarpêt de. Belê. Xarpêt de Dêrsimij çîyan de cuyenî, getoyan de cuyenî. Yanî Xarpêt de belkî, yanî 100 ser, 150 serr o Dêrsimij estî Xarpêt de. Hîna zî geto ra nêxelîsayî zaf. Hîna zî bi cematî Xarpêt, şarî Xarpêt a, bi tirkanî Xarpêt a entegre nêbî zaf. Ama Diyarbekir de o qede geto çinî yanî. Çinî yo. Belê keko, ez tabî, tabî, çira nê? Ez bi xo 7 serre bîya, 94 de ma koç kerd, ma şî Manîsa. Ma şîme Manîsa de ca bîme. Şima zanê, 94 de xeylê dewê welatê ma ameyne vêşnayene yanî. Ameyne veng kerdene, tal kerdene. Bi zor, milet zor kerdêne, zor dêne milet ke milet koç bikero şêro. Bar kero şêro. O wext ma zî bar kerd, ma şî Manîsa. Ez Manîsa de heta wextê lîse ez Manîsa de bîya, Manîsa de bîya pîl. Dima 2001 de ma reyna koç kerd, bar kerd, peyser ameyme welat. Labelê semedo ke Dêrsim de mektebê rindî zaf çinî bî, lîseyê rindî, ma Xarpêt de ca bî. Û Xarpêt de zî, seke ti zî zanî, yanî, No herhalde îstatîstîkî yo, çunke mi cayê de wendbî, nika mi vîrî nêno, labelê hetê nufus ra, yanî ewkanê nufus ra, Xarpêt de 120 hezar ra zêde Dêrsimijî estê zereyê Xarpêt de. Mehlayê înan estê, ti zanê, û qerebalixê û labelê seke to zî va, Dêrsimijî beno ke yanî hîrisan ra nat zereyê Dêrsim de, 1930 ra nat zereyê Dêrsim de, zereyê Xarpêt de estê. Amê yanî koç kerdê, amê ca bîyê, labelê heta ewroyî ewk nêbîyê, entegre nêbîyê. Yanî şarê Xarpêtî, tirkanê Xarpêtî de entegre nêbîyê, nêamê têhet. Sebebê ney zî zaf ê helbet, labelê sebebo bingeyîn sosyolojîya ma vajî şarê Xarpêtî yo. Şarê Xarpêt hem binê muhafazakar o, şima zanê, yanî hem sunnîtî dîn ser o, hem zî meylê înan, tercîhê înanê sîyasî tenê aceyb o goreyê ma. Coka şarê ma înan de her çiqas, yanî beno ke 70-80 serrî yo têhet de vinderê, entegrasyon nêvirazîyo. Labelê Diyarbekir de no virazîyo, senê virazîyo? Mîsal ez bi xo, ez bîya mamoste, tayînê mi vecîya, ez hîç nêamebîya Diyarbekir. Reya verêna ke ez ameya Diyarbekir, Amed, wexto ke ez ameya ke qerarnameyê xo bigîrî, şêrî dest bi karê xo bikerî. Sey mamoste hema ez zaf tifil bîya, yanî ciwan bîya, şenik bîya. O wext ez ameya, mi Diyarbekir zaf ecibna. Hem hetê şaristanî ra hem însanî û çîyêk zî zaf mi rê acêb ame. Çunke heta o wext mi nêdîbî. Şarê Diyarbekirî o wext 2010 de, yanî peynîya 2010 de mi dî, yanî ma vajî cayanê resmîyan de, yanî ma vajî daireyanê dewlete de bile bi ziwanê xo qisey kerdêne xo mîyan de, şarê Diyarbekirî. Mi dî mesela, Milli Eğitim de mi dî memur kurmancî qisey keno embazê xo de, ez şoke bîya. Çunke heyatê xo de mi çîyo winasî nêdîbî yanî. Belê. Dima ez tîya de mi dest pê kar kerd. Tîya, şarê tîya raşt o. Tîya zî zaferî şarê Diyarbekir sunnî yê. Labelê yobaz nîyê. Yanî dînê xo ser o yê. Ê ke dînê xo ser o, dînê xo ser o yê. Ama însanan dûr nêfînenê. Însanan rê zorbazî nêkenê. Her çiqas, tabî her ca de merdimê rindê estê, xirabî estê. Labelê sosyolojîya Diyarbekirî, sosyolojîya Dêrsimî ra ma rê zaf xerîb nîya. Ma xo tîya de rind hîs kenê, rehet hîs kenê Dêrsimijî û keyfê ma yeno. Yanî çunke na mintiqaya ma de yanî, welatê ma de, Bakur de yanî ma vajî heme bajaran de ma xo wina hîs nêkenê. Semedê sosyolojî ra. Labelê tîya de, Diyarbekir de, ez tenya nê, embazê min ê Dêrsimijî yê ke tîya de ciwîyenê, manenê, Diyarbekir de manenê. Ê zî hema her tim eynî çîyan vanê. Vanê ke ma tîya de, seke ma Dêrsim de bê, seke ma yanî qet xo xerîb hîs nêkenê û yanî keyfê ma ca der o ke ma Diyarbekir de. Helbet problemê Diyarbekirî zî estê. Diyarbekir yanî cennet nîyo. Tay çî estê ke ez bi xo zî gerre kena zaf çîyan ra. Labelê sebebê xo estê. Ez sebeben semedo ke zana, ez zaf şarî ra çî nêvana. Çunkî şar bi xo feqîr o, şar bêkar o, îstîxdam çin o, her çî vay o û bi zanayîş no şar feqîr yeno verdayene yanî. Nêverdanê ke nanê bore yanî. Mesela nika merdim şêro kişta Diyarbekir de bajaranê bînan ra biwîno, semedê tercîhanê sîyasîyan ti vînenê ke ê bajarî viraştê yanî. Labelê Diyarbekir ney heq nêkeno. Heqê Diyarbekir no nîyo yanî. Diyarbekirî neheqî yena kerdene. Û bi zanayîş Diyarbekir wina yeno. O zî tabî tesîr dano şarî. Şar moral şar de nêmaneno. Şaro feqîr se biko? Belê. Tabî, yanî tabî wexto psîkolojî ca nêbo, derd bibî, keder bibo, o yuna qide xo erzeno teber, yuna qide teqeno yanî. O maalesef wina o normal o, belê. Belê, ez yanî kêfweş bîya, mi ney çî tu ra eşnawitî, mi zaf embazanê bînan ra çî wina yena eşnawitî, mi waşt temaşekerdoxê ma zî rewş bizanî. Belê, nika sey Koma Morceleyê Kirmanckî çi programê şima esto, şima ver, şima wazenê se bikerî? Belê. Wulay keko, nika seke mi va, na koma morceleyan yanî, ma xo rê embazî, ma xo rê sivîlî, ma xo rê yenê têhet, eger wextê ma bî, keyfê ma bî, îmkanê ma bî, ma çîyêk organîze kenê. Normal, destpêk de qerar o bi ke her aşmê qet nêbo ju çalakîye bêro organîze kerdene. Labelê nêbî. Ma dî ke raştî wina nîya. Însanî xebitîyenê û wexto ke fînansman zî nêbî, yanî destek û fînans, ma vajî madî nêbî, însan nêşkeno her çî organîze bikero. Mesela ti wazenê çalakîyêk organîze bikerî, ca lazim o to rê. Ê ca kotî ra? Ca çinî yo. Zimistan o, serd o, mesela ti nêşkenê şar rê vajî hele bêrê ma teber de na çalakîya xo bikerê, teber ra. Nêbeno. Mecbur ti şinî mesela kafeyan ra vanî, ti şinî tay cayan rê vanî, îşte şima eşkenê cayê xo bidê ma. Yanî şikir heta nika mesela ma, wexto ke ma waşt çî bikerê, ma şî kam het, ma rê nêva nê. No zî çîyo de zaf rind bî, moral da ma. Helbet ma wazenîme hema çalakîyanê bînan bikerîme. Ama tîya de nika Diyarbekir de binê şar bê moral o, seke mi va. Yanî zê verî nîyo. Hem Covid ame, Covid ra dima şima zanê ey ra ver xo ra darbe bibî. Darbe ra dima Covid ame. Covid ra dima nêzan çi. Her tim çîyê xirabinî, çîyê xirabinî, ê însanî zî rincan benê, qefelîyenê, betilîyenê. Êndî yanî tamê fekê kesî nêmaneno. O wext no têsîr dano xebatanê ziwan û kulturî zî. Û xebatanê hunerî zî. Wexto ke wina bî, rewşe bîyê xirabine, no çî beno yanî. Labelê ma reyna nêvindenê, yanî ma nêwazenê, yanî ma mabên, yanî qet çîyêk nêkerê. Ma wazenê helbet mabên bidê zî, binê erey bibo zî, ma çalakîyanê xo dewam bikerê. Nika aqilê mi de çalakîyêka zaf weşe esta. Û heta nika mi nêdîyo, yanî ke çalakîya ke winasî bêro organîze kerdene, babeta xo, tema xo zaf orîjînal a. Û seba zaf kesan, seba xeylê zazayan zî goreyê mi orîjînal a. Ez ser fikirîyena, înşallah ez o organîze bikerî embazanê xo ya pîya. Û ma a çalakîya xo zî bikerê. Û şarê ma zî ez bawer ken ke do biecibno, pê qayîl bo. Yanî nîyetê ma esto ke ma dewam bikerê. Belê goreyê îmkanan, goreyê şert û mercan. Yanî ma wina vajî. Gelo teberê şima û teberê Koma Vate û Buroyê Vate de, hema kom rêxistin nê bîn ke zazakî ser o xebat kenî estê Diyarbekir de? Estê, helbet estê. Senî çinî? Mîsal, Med-Der esto. Med-Der xeylê serrî ke Med-Der zî xebate kena kirmanckî ser o, zazakî ser o. Û embazê ma yê, ma yewbînan vînenê, yenê şonê têhet, qisey kenê. Û reyna Ziwan.com esto, Komela Ziwan.comî. Ê zî estê, ê zî ziwan ser o xebitîyenê. Reyna çend komelê bînî neweyî abîyê Diyarbekir de, ez bi xo nêşîya, labelê binê hetê fikir ra cîya yê, labelê estê yanî. Û kes şexsîyetî estê, tay însanî xo ser xebitîyenê. Labelê seke mi va yanî, hetê ziwanî ra, xebata ziwanî ra, herhalde yanî tewr stabîl, tewr bi îstîqrar Gruba Xebate ya Vateyî ya heta nika xebate kerda ziwanê ma de, ziwanê ma ser o. Ê ra ber, a grub ra ber, yanî ê bînî zî estê helbet, ne ke çinî yê. Labelê yanî tay sazgehê, tay dezgehê, tay sazgehê, tay zî şexsîyetî, kesayetî xo ser ê. Hende yanî, helbet tayînan ma nas kenê, tayînan ma nas nêkenê. Evet, elbet. Nika çiko nê serranê peyînan de hemen hemen her ca de komelê dewan, komelê navçeyan estê. Û Diyarbekir de zî mutlaqî komelê dewan û navçeyan ku tede zaza zaf ê, estê. Tu va me yo, yanî xebat kerda însanan de alaqa nawo re semedê, yanî ziwan ser o vejî, mutlaqa ti pê hesê gelo nê komelî wina yin, yanî zazakî ser o yo xebat, yanî kenî wina yo alaqa înan zî esto. Mesela muhakkak nika komelê Pîran esta Diyarbekir de. An zî komelê, nizanim kam dewê Pîran, kam dewê Licê esta. Gelo alaqa înan zî ziwan ser o esto, çin o, yanî Wile keko ez komele muheqeq qezayan û dewan falan muheqeq estê, komelê winasî estê. Labelê ez bi xo nêzana hîç yew. Ema qeso ke ez zana gegê tay cayan de ez çend tabelayan mabelayan vînena. Tabela dardî kerda mesela îşte komeleya filan filan dewe. Ama qeso ke ez zana nê kirmanckî ser o, zazakî ser o, yanî nê komeleyê winasî xebatî kenê, ez, mi nêeşnawito. Ez nêeşîyo pê. Labelê zafêrî ê tewir komelî ziwan ra ber derheqê îşte ewkî de xebat kenê. Ti zanî îşte wexto ke mesela yew mireno tazîye anê têhet. Belê, belê, belê. Yan zî ma vajî yew problem beno qeza de şarî anê têhet, paştî danê yewbînan. Ama helbet, yanî werekna, keşkêna zê vatişê to nê tewir komelê zî paştî bidê kirmanckî û xebatanê kirmanckî, zazakî. Mîsal nika to wina va ame vîrê mi, mesela no hetê Çewlîg ra, mesela yew komele esta, Kayder. Mesela Kayder, Îstanbul de, Îstanbul de. Ê mesela ez vana qey komela Kîxi û Yayla Dere û nêzan, Kîxi, Adaklı Yayla Dere, Kîxi, Adaklı Yayla Dere. Belê. Yanî qezayanê bakurê Çewlîgî. Mesela ê zaf xebatanê weşan kenê, ez teqîb kena medya sosyalê ra. Û embazê ma yê Îstanbulî estê, embazê ma Koma Mazere. Ê zî eynî zê morceleyan, ê zî Îstanbul de xebatan kenê. Înan ê zî a komele zî çend, yanî par ronîya. Û ê zî mesela şîbî uca, mesela a komele ca dabî înan, yanî xebatanê ziwan û kulturî de destek dayêne, çîyê kerdêne. Werekna keşkêna heme komelê winasî na mesele de hişmendîya înan berz bibîyêne, destek bidêne xebatanê ziwan û kulturî, hunerî. Înşallah ma temenîya ma awa, yanî ke bikerê. Belê. Yanî komelê nê, komelê sivîlî, yanî nê komelê, yanî rolê înan esto mîyanê cemaatî, alaqayê înan şara zaf o, o rid ra inî wato ders berzî karanî winayînan, karanî ziwan û kultur, yanî zaf zaf faydê xo beno yanî. O rid ra ma belkî Diyarbekir de zî şino, şino winayîn, yanî komelî winayîn bibî da. Belkî estê xeberê baş. Ama muhakkak xeber ma bibîn. Ma îta ra vanî, ma îta ra yanî venda komelanê winayînan danî wa helbette tazîye, yewbîn rê ardimkerdiş zaf muhîm o. Yewbîn rê hetkarîkerdiş de, yanî dest yewbîn eştiş zaf muhîm o. Ziwan û kultur zî muhîm o. Yanî gereka o ziwan û kultur zî yanî xo vîra nêkirî û no derext zî binê hewl bidî, binê, yanî destê xo berzî binê kerra. Belê, zaf zaf spas kena. Yanî tuway van ya ge qala xo ya peyîn wazenî vaj, tuway ke ma kêm verda wazenî vaj, kerem ke ma hêdî hêdî amê peynî verda. Ez zî spas kena şima rê û xebata şima de serkewtiş wazena û to rê û kedkaranê Çarpel TV rê û embazanê to rê û heminan rê. Yanî qala mi çi ya? Qala mi yanî ma xebata ziwanî de berdewam bê, dewam bikerê. Çi rey yanî qet caran fek vera medê ci ra. Her çiqas tayn bo zî, mabên bikewo zî, ma mabên bidê zî, reyna ma dewam bikerê. Qala ma awa, yanî ziwan estbîyayîşê ma o, ziwanê ma, zonê ma estbîyayîşê ma o. Eke zonê ma çinî bo, ma kî çinî me. Çîyo ke jû milet keno milet, bingeyê xo ziwan o. Helbet tenya ziwan nîyo, labelê ziwan zê amênî yo, yanî amên o, amênê miletî yo. Eke amên nêbî, şit nêno ra yanî, mast nêno ra. Coka yanî ziwanê xo vîndî mekerîme. Çunkî zonê ma tehluke de yo. Nika zonê ma tehluke der o. Ma ganî gerek ma zonê xo rê wayîr vejîme. Raşta zî her tim ma nînan vanê ama pratîk de ma gaman berzê. Yanî rewşa zazakî rind nîya yanî. Halê zazakî, kirmanckî rind nîyo. Yanî çi hêf ke rind nîyo yanî. Belê. Belê. Raşt, yanî zaf zuar nîyo gameştiş, yanî to hela bîn va Diyarbekirî, yanî Kirdî Diyarbekir, yanî xo de kirdkî qisey kenê, no zaf zaf muhîm o, zaf yo moral da mi. Yanî zaf zuar nîyo, yanî ma heme kird eşkenê qe nêbe kê xo de ziwanê qisey bikirî, qe nêbe ziwanê xo bidî domananê xo musnayîş, bonderkerdiş. No zî, ya, ma meşke tuwayna bikirî, ma nay eşkenê bikirî qe nêbe. Belê, yanî, belê, raşt. Belê. Belê, zaf zaf spas kena, yanî tu zaf çîyo muhîm vay, ez nayê zêde bikerî. Mi çend rey vato no program de. Celadet Bedirxan vato, yanî miletan di çî zaf yewbîn ra kenî cîya. Yew dîn o, yew ziwan o. Ma dînê ma û miletanê serdest yew o. Miletî ki, yanî Kurdistan, miletanê ki Kurdistan giroto binê kontrolê xo, Kurdistan kolonîyê înan a, ê zî bisilman î, ma zî bisilman î. Û ma dest yew ziwan maneno. O rid ra ma gereka hêna zaf, yanî, waharê ziwanê xo vejî. Sey miletanê bînan ra hêna zaf ma waharê ziwanê xo vejî. Zaf spas. Ez jî embazanê Çarpel Medya yê teknîk rê spas kena. No weşan, çu program şahîf ki ganî nîyo, roja çarşeme yeno, yanî, ma vacî, weşanayîş. O rid ra komentar çinî. Embazanê heme temaşekerda ke kê xo de temaşe kenî, înan rê spas kena. Tabî roja çarşeme reyna embaz muheqeq komentaranê xo nusenî yanî. Ma îta nêbi zî. Înan rê zî reyna spas kena. Ti zî û heme temaşekerdox zî bimanê weşîye de heta berdeme. Spas, spas. Abir. Weş û war.